Peunyakét haba maméh, dubna le meuramah aneuk inong gara-gara maméh haba aneuk agam. Watée peugah lé aneuk agam, "Dek, demi kamu, Dek, lautan kuseberangi, gunung akan kudaki." Rupanya tajeuet gunong bak pruet nyoe jih plueng. Dubna meuramah geutanyoe agam gara-gara aneuk inong, "Bang, kaulah segalanya, bintangku, kaulah bulanku." Macam pulan ini tu dum meuramah. Aneuk inong geuhaba nyan cit phon-phon peugah, "Dek, lôn hana kudambakan kekayaan, Dek, kecantikan akan sirna, kekayaan akan habis, Dek, akan sirna, kecantikan akan pudar, Dek, tapi adalah pengorbanan seorang wanita terhadap lôn, na nyoe yang sangat kubutuhkan." Sabe-sabe jiulang pengorbanan-pengorbanan. Di po inong hana geuthèe bak geudong, teungku, tusut jurok karena pengorbanan. Le keujadian ibeudôh po agam cru Medan ibeurangkat, meutinggai di po inong, teuh miss call teungku, imeusu lam HP, "Nomor yang Anda tuju, jangan coba-coba dihubungi karena sedang berselingkuh. Cobalah beberapa tahun lagi." Itanyoe pruet ka raya meuduek tinoe teungku, teuh seupôt, lang blang na meuteumé keudroe deungon mu. Aku lagu sikrek. Tegakah kau menyiksa batinku ini? Tegakah kau membuat luka hatiku ini? Oh Tuhan, tabahkan hatiku, kuatkan iman di dadaku. Iman tayue peukong rok teusut. Ndak meudeh ka meunoe, "Oh Tuhan, kuatkan imanku dan juga kuatkan rokku." Nyan nyang tuwoe tapeugah. Meuramah gara haba maméh. Na tinggai péng 5 juta, 5 juta tabloe kipah angén di meunasah na padum boh, na leubeh péng 1,5 juta, lôn jok keu Teungku Imum 500, lôn cok keu lôn 1 juta. Ongkoh hék that lôn bak lôn peugah-peugah nyoe, kiban, bak droeneuh. Kiban nyoe hanjeuet lôn cok nyan kiban teuma ho kujak ilôn, ilôn hinan bak keureutah dumpue lôn print nyoe, lôn print jih, sibuk lôn, lôn peugöt matrai, bloe matrai trok 25 ôn cap dan sebagainya. Nyang keu lôn cok péng nyan mahai keu mubuet lôn. Kiban na jelas, jelas bak keuchik. Ya, inan. Hinan meunyoe teukeudi hana paih hinan tanyoe. Ateueh meulasah. Bèk watèe na rapat, bak pintoe meulasah, bak reunyeun duek, rukok sibak duek. Baca. Hék, yue ék, neulangkah lah. Hana peue bah inoe. Neuék keudeh watèe ngat jeulaih. Hana peue bah inoe. Ha, meugeuék hai lam meulasah. Abéh rapat bak keudè kupi, dah kupi sikhan, bak teng-teng kupi nyan teungoh cawoe nyan. Aneh na. Pajoh laju péng gob. Nyan inan peugah. Nyan tasilak i luweue bak muka ai tatrok. Kiban nyoe bak keuchik lagèe lôn peugah. Nyan, nyoe kubantu neuh sigoe, kubantu neuh. Nyoe. Bèk gadoh siap bèk awak bak Facebook bèk. Nyan droeneuh nyang tuléh bak Facebook, lheueh neutuléh neupeuék plak maté neuh. Ibaca lé gob sabe-sabe sampai kiamat neuh dosa itreun lam kubu. Nyang ka lheueh tuléh keu gob mulai malam nyoe, buka keulai Facebook, hapus. Bukan nyan, itu dosa jariah namanya. Dosa yang mengalir sabe. Ipak keuchik pluek maté keu pahala kana ata gob tuléh bak Facebook nyan. Facebook itreun pahala keu Pak Geuchik gara-gara neuupat geuchik, gara-gara neuupat aparat desa. Maka gampông hai tem geuh nyan masalah. Cit kana teuh bak seumayang hana deuh, bak beuet hana deuh, meunan péng BLT meucunggok geuh nyan meulasah, lampah lam kulah dah teumpok. Blok Sukon City. Ya. Ini udah ramai ureueng keubeutôi cit nyan. Nyang meunyoe kureueng BO keu gobnyan, i gob 800 keu nyan 7,5 tajok. Oh ma, meukuboh-kuboh lagèe rinso dibi aba geuh. Nyang bèk deuh bak seumayang taeun budok nyan. Bèk lé kèe lheueh peugah nyoe kujok woe. Udah sampai kita ya. Hana peue awak Kapolres saja. Ngeri-ngeri kali. Na imè beudé lom, ka leubu. Sepak terus ya. Ka teumé, ka teumé rata cit kapreh kèe bak jalan ka teumé rata nyang bak ulèe keu lantak. Kèe urusan man deungon kulapor bak jih. Bukai lé. Ho ka trok cerita. Baru lok subon masa. Kita gawat cerita dah malam ni. Lagi pura-pura tapi pipi no. Malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam itu lebih baik daripada 1000 1000 buleuen. Simalam taibadat leubeh gét lagée 1000 buleuen. Pajan taneuk ibadat 1000 buleuen. Nyan keuleubehan Lailatul Qadar. Nyang keulhée, toh malam nyang paleng gét lam donya nyoe, yaitu Nisfu Sya'ban. Pakon gét malam Nisfu Sya'ban? Karena malam Nisfu Sya'ban, ban tujoh lapéh langét teuhah pintoe langét. Ubena doa-doa neutueng mandum lé Allah, terkecuali na padum-padum boh golongan manusia nyang hana geutueng doa. Nyan teuma teuh nisfu tapeugah, bék tapeugah malam nyoe meujampu masalah. Alheuh nyan toh lom malam nyang gét seuteulah Nisfu Sya'ban, malam Asyura, 10 Muharram. Bak 10 Muharram le that peristiwa-peristiwa. Peue peristiwa 10 Muharram? Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Isa, diangkatnya Nabi Isa ke langit, termasuk akhraja Yusuf minas sijjin, keuteubiet Nabi Yusuf dari penjara, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai, wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Le that peristiwa. Kasyafad dari an Ayub, geupeupuléh peunyakét Nabi Ayub. Meunyoe tato cukup panyang cerita. Nyan insya Allah teuma tapeugah di Muharram. Nyoe kon musti beuneundang lôn lom, nyoe kon promosi bék salah. Hai meunyoe neundang teungku laén, yue peugah bak teungku nyan, nyang meunan tantang keu beumusti lôn kon. Ilôn hana musti. Dan beugedi undang lôn keu pi kalau nanti kujak beu lé cit. Peue lom? Mengikuti malam Asyura, malam yang paling gét lam donya nyoe, setelah itu adalah malam, pakon gét malam Jumat? Ternyata hari Jumat adalah kiamat dunia. Jadi kiamat dunia nyoe uroe Jumat, maka berhati-hatilah dengan hari Jumat. Maka untuk berhati-hati hari Jumat itu kiamat, malam Jumat geuyue beuleu ibadat. Beuna baca Yasin, beuna Samadiyah, beuna ya maka malam-malam Jumat. Maka lôn tuan, nyoe lôn peugah pengumuman cit bacut. Meusti neujak lôn malam Jumat, malam Jumat lôn hana lôn jak dakwah. Karena na majlis kamoe Nasirul Mubtadin di gampông. Ya, meusti neueu bak punggong moto lôn na lôn dipék stiker Sirul Mubtadin. Ya, na majlis pengajian kamoe di gampông na Samadiyah malam Jumat. Maka lôn pri dakwah malam Jumat. Di malam Jumat beuleu ibadat. Pakon? Karena hari Jumat kiamat. Tapi hana geupeugah Jumat nyang teuh. Nah, maka untuk berhati-hati. Lagée kon lagée diprediksi lé kafé. Ka jameun ka iprediksi 2011 uroe nyan kiamat donya. Kita pre 2011, ka 2012 hana jadi. Ka ipeugah 2020. Nah, meunan-meunan lah, tapi hana jadi. Itu prediksi kafir. Tapi prediksi umat Islam nyang ka geupeugah lam kitab kiamat uroe Jumat. Ya, meunan. Maka malam Jumat geupeugah lam kitab seluruh asoe donya nyoe keuôt ih. Laôt keuôt, gunong keuôt, mandum asoe donya nyoe yoi keu asai malam Jumat. Pakon yoi? Yoi keu kiamat uroe Jumat. Kecuali nyang keu tanyoe-tanyoe nunggu nyang hana jeulaih nyoe nyang teunang até di malam Jumat. Saya tanyong peue malam nyoe, malam Jumat. Yes! Boba dia rupanya. Nyan awak kheun yes nyan, hana rate dia. Meusti tabuka ulée jih, meunyoe jeuet buka, kadang-kadang cit ka utak lah ulée. Salah-salah dua kolor lah ulée. Ya kan? Ka? Meunyoe meunan urutan malam-malam nyang gét ka lheueh lôn peugah. Pakon tapeumulia malam lahé Nabi, tanyoe ka lheueh lôn peugah, malam nyang paleng gét, uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Untuk geutanyoe umat Nabi. Tapi untuk Nabi geutanyoe nyang paleng gét kon uroe lahé, peue cit? Malam 27 Rajab. Nyang ka hana peugah bunoe kan? Malam 27 Rajab nyan paleng gét, keu sawa gét keu Nabi tanyoe. Pakon gét? Karena malam itu Nabi kita berjumpa dengan Khalik. Siapa itu Khalik? Allah. Geuteumeung kalon Allah ngon mata ulée. Maka itulah yang paling indah, yang paling berkesan dalam hidup Rasulullah. Kalian dengar? Ka jeuet jak woe jeuet? Hai, peue jeuet mulia uroe lahé Nabi ka mulang bak that lom. Nyoe dakwah lôn meuulang-ulang nunggu. Ha. Pakon tamulia lahé Nabi? Karena Nabi mulia, di saat Nabi mulia, peue mantong nyang menyangkut dengan Nabi dimuliakan oleh Allah. Jadi cara jih meunoe nunggu. Watée ka geupeumulia lé Allah, meusti geupeumulia ata nyan, peue ata nyang meusangkot keunan, mandum geupeumulia lé Allah. Satu contoh, Lôn tanyong bak droeneuh, undangan ureuëng meukawen na mulia? Pat mulia droeneuh. Undangan ureuëng meukawen lheueh taeu gamba jih inan dua idong linto ngon dara barô, abéh tabaca meupeue uroe keu langgot tatiek. Na top ureuëng jak keubah nyan lam lemari? Hana, beurangkasoe jeuet, bak aneuk upati jeuet. Ijok undangan keu geutanyoe, yum undangan 50 ribée, 70 ribée. Lheueh tabaca, cap tacok undangan, peugah keu keulapék barang gapeue. Tapi di saat undangan nyan meutuléh Bismillahirrahmanirrahim. Jeuet cok undangan nyan tiek langgot? Ha, pakon? Karena nyang mulia bismillah. Di saat bismillah iduek bak undangan, mulialah undangan. Di saat bismillah iduek bak keureutah laén, mulialah keureutah laén. Rupanya asai ka meusangkot ngon barang mulia geupeumulia lé Allah. Contoh nyang paleng tolom. Quran mulia, kulét leumo na mulia? Hana. Kulét leumo lheueh tacaéng talhat bak pageue, seupôt talhat malam ipeuraé lé asèe. Ka ipajoh lé asèe, imeupake asèe-asèe. Tapi ci cok kulét leumo nyan, neurah beugleh na adèe beutho, neupeugöt keu Quran. Poh 3 malam, poh 4 malam ureuëng beuet icôm Quran. Icok ipeuduek bak ulèe, ipeuduek bak dada. Pakon icôm kulét leumo? Karena ngon jih Quran. Ci neucok kulét leumo neupeugöt keu tambo. Ibu tahu tambo? Sampai na nan meulasah, meulasah tambo. Tacok kulét leumo, taikat bak drom, tapeuduek bak meulasah. Jameun tambo nyan untuk geupeugöt sawoe ureuëng, geupeugöt rapat di na gotong royong dan sebagainya. Tapi ban taikat keu kulét tambo Teungku, poh 3 malam ipoh lé ureuëng. Ipéh lé ureuëng, poh 3 malam ipoh lé gob. Andai kata kulét leumo jeuet itanyong bak ureuëng poh, "Keupeue kapoh lôn poh 3 malam?" Geujaweueb lé ureuëng poh, "Meungon lom ngon tambo ma keuh." Tapi di saat kulét leumo tapeugöt keu lapék Quran, poh 3 malam icôm lé gob. Droeneuh ureuëng inong mulia geupeugöt lé Allah. Tapi syarat jih kayét droe, konek droe, konek bahasa wifi. Takonek droe bak barang nyang mulia, baru mulia. Ci droeneuh ureuëng inong neumeukawen ngon toke, peue ihôi lé gob keu droeneuh, peurumoh toke. Neumeukawen droeneuh ngon sidroe bos, droeneuh peue ihôi? Peurumoh bos. Neumeukawen ngon guru, peue ihôi lé gob? Ibu guru. Neumeukawen ngon geusyik, droeneuh ihôi ibu geusyik. Neumeukawen ngon teungku, pimpinan dayah, soe ihôi droeneuh? Ummi, masya Allah. Hantom tadeungoe nyan ummi. Meusi ummi geumeukawen ngon bos, ék cocok tahôi ummi bos. Ya kan? Ilôp lam ulèe neuh ata lôn peugah. Meunyoe nyan han ilôp hana kutu'oh peugah kiban ulèe neuh. Coba lihat. Nyoe lôn peuwèk-wèk lé keunan. Enteuk neueu teuk, pakon geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi, karena Nabi itu mulia. Satu contoh nyang laén nyang leubèh tok. Hai mi meutuwah keunoe neueu ateueh lôn hana peue-peue han beungèh lakoe neuh. Tapi bèk neupandang trép-trép, nanti tertarik. Kan? Neueu bak ulèe lôn, bak ulèe lakoe droeneuh na tupi. Tupi nyoe padum yum? Yum tupi nyoe 35, 40, abéh tiga 50 ribèe. 50 ribèe yum tupi. Tapi di saat tupi nyoe iduek bak ulèe sidroe ureuëng malém, meuhai that yum tupi nyan. Tupi nyoe iduek bak ulèe tu di blang blah dih. Masya Allah, meuhai yum tupi nyan. Tupi nyoe iduek bak ulèe Abu Kuta Krueng Teungku, meuhai yum. Teungoh geuseumeubeuet tu di blang blah dih, geusuet tupi geupeuduek ikeue. Ijeuet ureuëng laén ilingkeue ikeue ateueh tupi Abu? Ha, malah watèe neuk jak 2 meter, ipoh hawa meunan iwét ukôb jaoh Teungku. Ha. Pakon? Karena na tupi dikeue, ya kan? Ya, neukalon, masya Allah, Teungku mulia tupi nyan. Tapi di saat tupi nyan iduek bak lakoe geutanyoe, iduek bak aneuk geutanyoe, hana mulia. Geuduek lam keudè kupi poh 3 malam geunonton bola, tupi bak ulèe. Itamong ngon Teungku meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulèe. Bum, ikhôb, itanyong lom, na chip dua aneuk. Ya kan? Ha, meunyoe meunan pakon ijeuet khôb bak ulèe tanyoe, tanyoe hana mulia. Neueu lom, silop Swallow padum yum di Meunasah Dayah? 100 ribèe? Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100 ribèe, ukeue kujak kuba Swallow saboh moto. Silop Swallow 10 ribée. Nyan soe tukang sôk Swallow nyan, nyan pih teugantung ureuëng sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Kuta Krueng, nyang sôk nyan Abu Mudi Samalanga, Waled Nu dan sebagainya ureuëng-ureuëng nyoe. Tu di blang blah deh sôk Swallow, Swallow nyan mulia mi eu. Siap geujak tu rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Meunan geulangkah tu cit kana ureuëng cok silop i likot, silop-silop ipeutamong u dalam. Ipeuduek beugét i likot pintoe. Meusi teukeudi teungoh geusuet lé tu ijak ureuëng laén neungku, aki jih meulabô leuhop, ibloh silop tu, beungéh neupeuhat. Salah-salah meunyoe na aneuëk muda cit bak muka itumbok. Itumbok aneuëk muda nyan nyang tukang bloh nyan. Padahai nyang tumbok nyoe mi seumayang tan. Ha, ya kan? Ha, tapi beungéh karena tabloh silop ulama. Nyan, kan? Nyan, maka mulia silop Swallow 10 ribée nyan. Tapi di saat silop Swallow nyan nyang sôk ureuëng meunasah dayah tanyoe hana mulia, tajak u meulasah hana pré gadôh meulasah. Ya kan? Malah tatuléh bak silop, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyang kot. Ha, ni. Meunyoe meunan tanyoe beumulia, di saat geutanyoe ka mulia, Allah neupeumulia barang nyang meunyangkot ngon tanyoe. Maka Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah, peue geupeumulia, mandum nyang na bak Nabi geupeumulia, teumasok uroe lahé na Isra Mi'raj, perjalanan Nabi juga Allah muliakan. Alheuh nyan peue geupeumulia, ôk Nabi mulia. Maka ôk Nabi mantong ikeubah, tamong ju dek keunan lom. Ha, mantong lôt sewa biôh tu. Hana jiôh, blang blah deh geutreun nyoe. Aneuk miet dayah nyoe, nyoe aneuk miet dayah. Tamong ju. U dalam lom jeuet keudeh. Ah, jeuet. Ka? Oi, pat mantong. Oh, ramé ke? Nyang kurang sampai poh 1 na ureuëng. Alamak, le-le dakwah. Duek ju le, ya. Ka? Kan murid Teungku Salihin, ya? Oh, mam tuah dah. Nyang gurée lôn tuan, ya. Lé geuh nyang gurée keu lôn, lé lôn gurée keu nyang ka tuwoe. Ka, lôn gurée keu gaya, bèk salah, ka tuwoe ku. Gurée tanyoe mandum, buka lé. Ho ka trok cerita, sini kalon lom. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Ya, ôk Nabi sampai uroe nyoe mantong ikeubah lam museum. Surban Nabi mantong ikeubah, bajée Nabi mulia, silop Nabi mulia, ié babah Nabi mulia, ié reuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iék Nabi mulia, ék-ék mulia. Watée takheun iék mulia, ék mulia, teuingat ureuëng ék trok bak keunan, apa itu sebuah ejekan? Kon. Tanyoe sering takheun bak lam yah talim, "Neutoh ié ék beuka santan, meunan taulan tapeucaya." Neutoh iék ngon ék hana beukas bak Nabi. Pakon hana beukas? Watée geutoh bak tanoh, iuet lé tanoh mi eu. Nabi tanyoe neutoh ék, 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 iuet lé tanoh. Meunan geutoh khum iteugom lé tanoh. Keupeue? Ipeumulia Nabi. Bèk sampai tinggai ék Nabi, bèk iejek lé gob. Itanyong teupo ék nyoe, ék Nabi. Maka ék, ék iuet lé bumoe. Ék tanyoe i meunasah dayah lheueh tatoh inan ateueh tanoh 15 uroe hana gadôh. Lewat manok-manok han ék, ieu lé asèe-asèe meuhapé ulèe. Ikheun lé asèe, geuthat khieng ék droeneuh bang. Tayue pajoh bak asèe, kheun pajoh keudroe neuh bang, kèe hai kumubuet lagèe nyan. Ka? Ah, hai. Meunyoe meunan iék ngon ék Nabi juga darah Nabi mulia. Nabi tanyoe neubeukam. Pernah dengar beukam? Beukam adalah mengeluarkan darah dari dalam tubuh. Peuteubiet darah lam tuboh. Keupeue geupeugah beukam nyan? Rupanya beukam nyan meunoe. Ureuëng-ureuëng nyang keunong darah tinggi, meunyoe seuréng tabeukam, rupanya han keunong darah tinggi. Ureuëng meunasah dayah jameun hantom pernah tadeungoe darah tinggi, walau hana geubeukam. Pakon? Peunyeubabnya meunoe, jameun di meunasah dayah, ureuëng yoh gohlom maju, yoh gohlom kaya, yoh gohlom na sibuk di perkantoran, dagang meukat peugah buka keudè, umumnya ureuëng meunasah dayah nyoe geujak u blang. Watée tajak u blang, pacat kôb jai lam blang. Ikab lé pacat. I pacat meutuwah nyan cukôp hék tajaga, tasôk sipatu pacok bèk ikab bak aki ban tawoe ka lam geutiek. Tasok bajèe-bajèe bèk ikab lam geutiek, ban tawoe paih bak binéh pusat ikab. Nyan, hana ikab lé pacat, tabeujah agak lhok bacut ban tajak u blang na lintah, ikab lé lintah. Lintah nyan ipiep darah. Maka lintah jameun lintah paya ipiep darah. Tapi hari ini ada lintah laén. Peue ata lintah? Lintah darat. Nyan darat mita rezeki jih ka lé lam paya. Ya, meunan. Lintah darat penghisap darah rakyat. Nya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jameun tajak u blang ikab lé lintah, ikab lé pacat, tawoe rumoh ikab lé jamok, taikat keuleumbu ikab lé pijét. Hana gadoh-gadoh, maka hana keunong darah tinggi. Maka uroe nyoe ureuëng nyang keunong darah tinggi kareuna tanyoe uroe nyoe hana lé ikab lé pacat, hana lé ikab lé lintah, hana lé ikab lé jamok, pijét hana lé, rumoh ka lagak, kaso ka mewah tanyoe, ka na macam-macam, maka keunonglah darah tinggi. Di saat keunong darah tinggi, bak u Medan, trok u Medan na terapi lintah. Terapi lintah nyan meunoe cara nunggu, siap, ipeumeusé meunyoe bak rueng, icok jarom, icop bacut, iteubiet darah, icok lintah, ipeukab. Ipiep di darah lé lintah, sab, itarek, sampai trok siploh-ploh boh lintah nyoe. Ka troe, rhot keudroe. Oh, ureuëng sakét ulée, sering sakét ulée. Icok sikin, ikréh inoe bak ulée, icop bacut, iteubiet darah, ipeukab lintah, ipiep lé lintah, watée ka troe lintah, bup rhot lintah. Tatanyong bak ureuëng nyang peukab nyan, padum péng ikab lé lintah, 300 ribée, 400 ribée, 400 ribée ikab lé lintah. Ureuëng meunasah dayah jameun ikab lé lintah, geutanyong bak lintah, bup rhot, padum bayeue, isok lintah gratis bang, singoh neujak lom. Ya kan? Ha, Allah ka lheueh geuatô, rupanya Allah neupeugét lintah, Allah neupeugét jamok, Allah neupeugét pijét, mandum na faedah. Ureuëng agam ngon ureuëng inong soe le peunyakét? Le ureuëng inong. Pakon tanda jih ureuëng inong, tanda ureuëng inong le peunyakét? Maka bak ureuëng inong na darah peunyakét nyang setiap saat hana, walaupun hana sabe-sabe, tapi trok bak watée teubiet darah peunyakét. Apa itu darah peunyakét? Darah haid. Bahasa lawét nyoe menstruasi. Ya kan? Menstruasi. Bék menstruasi. Belacan. Sineuk kamoe agam, lakée meuáh mi hana tom meukalon ata nyan, tapi meuteupeue. Pajan kamoe teupeue? Di saat meunyoe na tabeuet, meunyoe hana ibeuet, hana iteupeue. Ureuëng iteubiet darah haid geupeugét darah peunyakét. Warna haid trok bak warna kamoe teupeue. Dia kemerah-merahan. Karena lewat mirah sampai warnanya kehitam-hitaman geupeugét lam kitab. Mirah that-that lewat keuntai ka meuitam. Peureuséh lagée lengkong bak cindoi. Dia keluar, ci neudeungoe talôn peugah, nyoe kan tapeugah jih nyoe ngon itu'oh cit mandum peureulée teupeue nyang gadih bri teupeue sabab kan troh masa nyan. Jih watée iteubiet, na nyang iteubiet siuroe simalam, na nyang lhée uroe lhée malam, ada nyang 7 hari 7 malam, na nyang 8 uroe. Tapi sebanyak-banyak haid geupeugét lam kitab 15 uroe, 15 malam. Andai kata nyoe lakée meuáh mi, tacok darah haid nyang iteubiet nyan, dari 15 uroe, meusti 15 uroe, dari siuroe keu 15, tapeusapat darah nyan, lôn tuan rasa, nyang model le-le that iteubiet teungku, na meunyoe tapeusapat saboh tima na. Cuba neubayangkan saboh tima darah kuto nyang iteubiet lam tuboh tanyoe. Maka Allah geuatô sibuleuen teuk ka lé ukeue, ka lé na lom iteubiet lé darah peunyakét. Maka siap ureuëng nyang iteubiet hé, lancar iteubiet hé, lheueh abéh hé, puntông hé, geumanoe-manoe, badan-badan seugar, phui badan. Ka nyan mi kan? Nyan, droeneuh agam mantong rasa. Tapi uroe nyoe beudôh ureuëng inong meugeuuet teuk pel KB untuk menghentikan haid. Gara-gara tauet pel KB meuteudong teuk darah haid, cuba neubayangkan saboh-saboh tima teuduek lam tuboh neuh hana iteubiet darah kuto, sehingga meutumbon teuk efeknya ka tumbon. Gara-gara geuuet pel KB ka tumbon. Bulat badan. Tapi kon mandum, lakée meuáh, kon mandum asai tumbon uet pel KB. Bék enteuk watée neueu Pak Geuchik ka na peugah uet pel KB cit na. Lakée meuáh Pak Geuchik. Hai meunoe meunyoe tapeugah keu ureueng laén bermasalah, ku takot ipoh lôn, man geuchik ka hana mungken jak poh lôn. Contoh, contoh. Lakèe meu'ah. Bukai lé. Artinya meunoe, ureueng inong ka teumbon gara-gara geuuet pil ka. Watèe ka teumbon meugabuk geuteuk. Meusibok teuk, akhirnya ka peureulèe beupijuet. Nya, watèe peureulèe beupijuet hana geutu'oh peugöt, meugeudownload teuk bak HP, geupeugöt teuk mata senam aerobik. Ah, watèe malam ka keuh hana buet meupeugöt-peugöt teuk meunoe keudroe. Bot lé meunoe. Ah, nyang khém raya nyan, nyan peungalaman. Ternyata Allah ka geuatô, tapi han tatong lagèe Allah atô. Ya, meunan ka, ho ka trok cerita. Hana tuho lé, pasti hana tuho. Nyang lôn keumeung peugah, Nabi pernah beukam. Neupeuteubiet darah. Di saat Nabi neubeukam, neupeuteubiet darah, keunoe neu-eu. Geucok darah Nabi neupeulôp lam saboh kaca, meunyoe basa tanyoe lam pluek. Neucok darah lagèe nyoe, ka lheueh neubeukam, neucok darah nyan neuhôi sidroe sahabat. "Wahai sahabat," "Nyoe ya Rasulullah, ka tulông cok darah nyoe kasom siat. Kajak keubah keudeh bèk na ureueng kalon, meusidroe bèk na ureueng kalon kasom." "Gèt ya Rasulullah." Geucok ju darah nyan meugeuba plueng teuh lé ureueng nyan. Watèe geuneuk som meususah geuteuk. Geutakot meunyoe geusom hinoe na ureueng kalon, geusom hinoe na ureueng kalon, ho kusom, hana kutuho som. Teungoh geuba plueng-ba plueng nyan, meutingat geuteuk, Nabi pernah neupeugah, "Soe mantong darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah ureueng nyan, ureueng nyan geupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Tingat ureueng nyoe, seudangkan nyoe bak jaroe lôn adalah darah Nabi. Andai kata darah nyoe lôn jieb, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn, dan lôn geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan hai mi meutuwah, meugeujieb teuk. Ya. Nyoe hana tapeugah cerita nyan, sampai seupôt, sampai singoh hana meujieb ie. Ha. Rupanya lheueh geujieb darah nyan, abéh geucok pluek geuboh. Geubeudôh geujak lom bak Nabi. Nabi geutanyong, "Ka lheueh neusom darah nyan?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureueng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Meukiban cara keu neusom lam pruet droeneuh?" "Lôn jieb, ya Rasulullah." "Keupeue neujieb?" "Teuingat lôn droeneuh peugah, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka. Maka lôn jieb, ya Rasulullah." "Meukiban?" "Hai peue kiban?" "Mulai saat nyoe, detik nyoe, gata neupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Masya Allah. Ya, darah Nabi mulia. Bunoe lôn cerita keu silop. Karena silop swallow bunoe. Ah, ya silop-silop kucerita malam nyoe. Nabi Musa, nyang na itu bak silop na cerita Nabi. Nabi Allah Musa hai mi meutuwah bak saboh watèe neuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Na teupat Palestina? Hana, meunyoe rak Juli wét uneun keunan. Nabi Musa neuneuk tamong dalam saboh masjid nyang namanya Baitul Maqdis. Ha. Watèe neuneuk tamong nyan Nabi Musa na silop bak gaki. Nabi Musa na silop bak gaki. Neubeuet gaki neuneuk tamong lam masjid, rupanya hana neusut silop. Allah neukheun, karena Nabi Allah Musa bisa berbicara langsung, berdialog, berkomunikasi dengan Allah secara langsung. Jeuet peugah haba ngon Allah, tapi han deuh kalon Allah. Nyan, maka na tameurunoe tanyoe bak tauhid, watèe tameurunoe wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, na nyang dalil jih, "Wa kallamallahu Musa takli," dalil qidam. Lawang kaca kuan tu. Dalil kalam. Oke, jadi aku nak mempengen nama lain. Dalil kalam, Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Di saat Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, beliau ada sendalnya, Bu. Allah neukheun, "Musa, ya, ya Allah, buka sendalmu. Copot sendalmu. Bèk sut silop, bèk peutamong silop lam masjid. Leubeh mulia masjid dengan sendalmu." Meubruh geusut silop. Maka hana ureueng peutamong silop lam masjid. Meulam meulasah hana soe peutamong silop. Cit teuh malam nyoe peutamong silop lam meulasah. Nyoe u luwa meulasah ilawa-lawa nyoe. Kan igeulawa silop, meusigoe ngon ureuëng sôk igeulawa. Adak meugeulawa silop laén masalah. Nyoe ureuëng-ureuëng sôk ikeudeh lam blang iti. Ya kan? Maka lebih mulia masjid daripada sendalmu. Pruh geusôk silop. Itu Nabi Musa. Tapi Nabi tanyoe Nabi Muhammad, dikala Isra dan Mi'raj, beliau naik ke laut iron. Ah, ijim nyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Geuék u langét. Watée Nabi Muhammad neuék u langét, hai, soe mulia langét ngon bumoe? 10 goe mulia langét. Pakon mulia langét? Seluruh kemaksiatan, maksiat na lam bumoe, tapi tidak ada di la. Inoe meunasah dayah, nyoe lakée meuáh contoh, puta nyang hana maksiat. Hana bék nak peugah meunan neuku, ureuëng tinggai seumayang hana meunasah dayah. Dosa paleng rayeuk na meunasah dayah. Na reuncana lawan lom? Alheuh nyan ureuëng tinggai puasa na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng hana boh jakeuet na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng seuôt lakoe keureutam-keureutum, dum meunasah pan meunasah dayah. Dosa rayeuk. Ureuëng nyang durhaka ngon ureuëng syik na di meunasah dayah. Nyang seumeungeut na, meuzina na. Nyoe nyang ka jeuet masalah. Kutakot ipoh kée nyoe. Geuseuôt lé Pak Geuchik, nyan bék na peugah-peugah teungku meunasah dayah. Hi meunasah dayah ubé teuingat lôn, lôn ka dua boh periode kuduek keu Geuchik teungku, hantom peureunah hi meuzina lam meunasah dayah. Hai Pak Geuchik meutuwah neudeungoe ata lôn peugah. Sidroe ureuëng geupeunikah aneuëk, hana geuhnyan, geuhnyan nyang wali nyoe hana sah geuhnyan jeuet keu wali. Wali tinggai seumayang, pasék. Wali tinggai puasa, pasék. Wali hana boh jakeuet, pasék. Geuhnyan kana hareuta cukôp le hana geujak u haji, pasék. Geupeunikah aneuëk, wali pasék, hana sah nikah. Di saát hana sah nikah, puta geuboh nan. Zina nyang keu nyan lôn peugah hai Pak Geuchik. Bék na reuncana apoh kée malam nyoe. Maka nyoe peunteng tadeungoe dakwah beuhabéh nyoe masalah. Ha, kan? Meunyoe nyan alasan lôn peugah na peue hana? Na, meunyoe meunan na maksiat nyang paleng rayeuk di gampông tanyoe. Rata gampông na. Meunyoe meunan, agen sabu-sabu na di bumoe, agen ganja na di bumoe, agen chip na daerah tanyoe. Sekitar petai ke anak kudo pue, sekitar. Sekitar anak kudo nyan. Ka? Hello na muphom petai. Ka adak meutak kira muphom bupanyang keuneuk peugah ya. Hana kudoe. Hantom ku eu tanya, kutanyong-tanyong na kiban tanya, peugah meunan-meunan meutan hana kudoe aku. Ya. Sini eu bak HP lôn, hana sapeue na bak HP lôn. Nyang na nyang keu nyan sagai, nyang na ji SMS sagai, na WA sagai, laén hana kudoe lôn. Ka, hana that meupeureumeun. Maka droeneuh watée telepon lôn sering hana lôn cok. Ya, kon hana lôn cok. Kadang-kadang na SMS hana lôn balah, kon hana lôn balah, tulisan hana gét. Ka? Ah, ho ka trok cerita. Meunyoe meunan di bumoe nyoe peunoh deungon maksiat. Ureuëng buka aurat di bumoe nyoe, tapi di langét hana nunggu. Hana di langét. Na tom pernah neudeungoe sidroe polisi nyoe na awak Polres pat sidroe. Ha kan? Na awak Polres syara lôn. Ha, tak nyoe na geupeugah bak lôn, meunyoe neujak-jak keudeh u Takengon, teungku neupiôh bak Kapolres Takengon. Bak Kapolres yue piôh droe ku. Iroe ku meunan até ku tanyoe. Rupanya geupeugah lagée nyan, meunyoe neupiôh keudeh teungku lôn neubi hadiah keu droeneuh, masya Allah. Mayo ku cit keudroe ku, meunyoe ibi beudé jeuet nyang gura ijok aneuëk itok. Buka, ureuëng gampông droeneuh inoe, ureuëng gampông droeneuh. Rupanya gobnyan fan cit geupeugah keu lôn. Ka neudeungoe lôn peugah. Na top. Kutai. Hai, ci neudeungoe lôn peugah. Meunyoe meunan ubé na maksiat na di bumoe, tapi tidak ada di la, na tom neudeungoe ipeugah lé awak Kapolres, oh mak. Kemarin, agen sabu-sabu itu 150 kilo dia bawa lari. Tapi lolos. Kenapa lolos? Naik ke langit. Nah, hana. Meunyoe meunan di langét hana maksiat. Kenapa? Karena penduduk langit itu yang ada adalah malaikat. Penduduk langit itu para nabi. Maka watée neu Isra dan Mi'raj Nabi geutanyoe, neumeureumpok Nabi Adam, neumeureumpok Nabi Isa, neumeureumpok Nabi Idris, neumeureumpok Nabi Musa, neumeurumpok Nabi Harun, neumeurumpok Nabi Yusuf, neumeurumpok Nabi Ibrahim pada langit yang ketujuh. Maka penduduk langit itu adalah makhluk-makhluk la ya'sunallah. Mereka tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Nyan makhluk mulia. Maka Nabi tanyoe neuék neu-Isra dan Mi'raj ngon silop. Ha, nyan kan permasalahan jih silop. Neuék Nabi ngon silop, langét keusa, langét keudua, langét keulhèe, langét keupeuet, langét keulimong, meuteuntèe bak langét keunam, sampai troh bak langét ketujuh. Di langit yang ketujuh ada yang namanya Aras. Aras itu tempat yang paling mulia di langit. Di Aras itu ada kursi, na loh, na kalam, dan di sana ada sebatang pohon kayu yang melebihi besarnya daripada dunia ini 100.000 kali. Leubeh raya bak kayèe nyan. Dinamakan dengan Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Watèe Nabi neuék dari langét ketujoh nyan sampai neuék dari Sidratul Muntaha nyan hingga berjumpa dengan Allah di mana kita tidak tahu lagi, tidak ada alam lagi nyang hana teudupat lé geutanyoe. Kon bak langét ketujoh meureumpok. Ya, meunan. Hadirin yang berbahagia, di saat Nabi tanyoe trok bak Aras nyan, karena Aras tempat yang mulia, di sana berkumpulnya triliunan malaikat muqarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah, yang selalu memuji Allah. Watèe trok bak Aras nyan, Nabi tanyoe geusuet silop. Beliau buka sendalnya. Teungoh neusuet-suet silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bèk suet silop, Muhammad, han geubi suet silop. Beda ngon Nabi Musa, buka sendalmu, tapi Muhammad, jangan buka sendalmu. Leubeh mulia tayub tapak gaki gata daripada Aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya. Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan pernah ada Aras, kursi, loh dan kalam. Meusapeue hana kupeugöt meunyoe kon karena gata Muhammad. Injak Aras itu dengan sendalmu. Gilho Aras nyan ngon silop gata Muhammad. Geuék Nabi ngon silop ateueh Aras. Sangkira hana Rasul Mustafa keubiet han geupeuna alam semesta. Sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Nabi Mustafa, Aras ngon kurusi hana dum sigala, langét deungon bumoe geutanyoe pih hana. Meunyoe meunan andai kata Nabi Muhammad hana neupeugöt, meugeutanyoe tan aras-aras kursi pih han, maka geukheun lé Allah, "Gilho ngon silop gata." Nabi tanyoe neuék ateueh Aras ngon si, na tam neueu silop Nabi? Yang punya HP boleh buka sebentar, waktunya singkat, tulis di Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, hana HP ku Teungku, hawa keuneuk eu silop, kamoe ka tuha, hana meu-oh hai Teungku, ata nyan neukalon bak ulée ureuëng agam. Nyang na sôk tupi, nyang model Sirul Mubtadin. Akan na tupi putéh-putéh, na gamba meunyoe Sirul Mubtadin nyang ijo, i ateueh na tulésan meunoe. Watée taeu peureuséh lagée pintoe geureubang meuseujid nyan. Ya, meunan tincu, meunan lagée gumba. Itu replika gambar silop Nabi Muhammad. Geupeuduek teuh bak ulée, i ateueh bak tupi. Keupeue tapeuduek bak ulée? Ternyata aras itu maknanya tempat yang, meunyoe meunan aras bak manusia, ra'sun kepala, aras tempat yang paling tinggi, yang paling manyang bak tanyoe ulée, maka tapeuduek bak ulée, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Maksud lôn ulée teuôt, bék salah. Nyan, begitu mulia silop Nabi Muhammad. Itanyong lé ureuëng jeuet khauri mulod. Meunyoe dubna lôn peugah watée itanyong jeuet khauri mulod, apa nyan hana trok sinyal bagian. Nyan hana siaran parabola bagian. Meunyoe dubnan tapeugah cerita, payah tatamah khauri lam gampông. Khauri peue? Memperingati silop Nabi Muhammad. Begitu mulia Nabi nyoe. Man peue lom mulia Nabi Teungku? Mulia Nabi Muhammad trok bak nan mulia. Nan mulia. Soe boh nan Nabi? Allah boh. Muhammad Allah boh. Meunyoe meunan nan Nabi mulia. Dubna mulia nan Nabi. Allah neumeujanji dalam saboh hadis kudusi, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika bin nar." Demi keumuliaan Lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian Lôn, la u'adzib, Aku tidak pernah mengazab, man tusamma bi ismika, ureuëng nyang boh nan lagée nan gata, hai Muhammad, bin nar, dalam nuraka. Ureuëng nyang saban nan ngon nan Nabi han geuazeueb lam nuraka. Droeneuh mi eu, hai, droeneuh ureuëng inong cit deungoe, droeneuh akan na aneuëk singoh. Pasti na aneuëk meunyoe na lakoe neuh. Sabab hana tatuoh meunyoe tapeugah na lakoe uroe nyoe, sabab na ureuëng inong nyang hana lakoe pih bisa cit na aneuëk, lakoe cangkok simalam. Ka? Droeneuh nyang na aneuëk, meunyoe neumeukawen singoh na aneuëk, droeneuh nyang ramé-ramé aneuëk, watée na aneuëk nyang agam, neuboh nan saboh lam kawan Muhammad. Keupeue? Keu beureukat dalam rumoh tanyoe beuna nan nama Nabi. Ya, deh. Tanyoe di saát diejek nan Nabi tanyoe ipat di Peurancih, beungéh ureuëng trok u meunasah dayah, ié Aqua han tajieb lé. Nya kan? Beungéh teuh keu ié Aqua sampai malam nyoe, ya, ibeuet ié nyoe keu lôn. Tapi na kua cit ujong. Ai ni kua. Rupanya Siti Aini jih kua daerah nyoe. Daerah lôn leuek sagai kua. Ka, tanyoe watée diejek nan Nabi Muhammad beungéh teuh, hideh diejek. Nyang aneh, geutanyoe na i meunasah dayah teungoh taejek Nabi. Eh, hana teungku, ci neudeungoe. Kiban han taejek Nabi. Nabi tanyoe neuba syariat Islam. Syariat Islam dalam peurintah dalam agama Nabi seumayang. Seumayang soe ba? Soe ba? Nabi Muhammad. Dum ureuëng geutinggai seumayang, kon teungoh geuejek Nabi? Ha, ni. Tanyoe nyang na deuh ata nyang jih, nyang ubé ôk, nyang ubé raya hana deuh. Ya. Alheuh nyan puasa, syariat Nabi tanyoe. Dum ureuëng tinggai puasa, hana geupuasa, sedang mengejek Nabi Muhammad. Iazan di meulasah beutalu-talu, ureuëng azan kôb lagak su. Hayya 'alas shalah. Teungoh hei tanyoe seumayang, tapi ureuëng teuhah keudè, ureuëng dum bak keudè, lalée geunonton TV. Apakah bukan kita sedang mengejek Nabi Muhammad? Ci teungku pike. Ureuëng inong nyang geubuka aurat, apakah mereka bukan sedang mengejek Nabi Muhammad? Syariat Nabi Muhammad geuyue aurat, tapi dia dibuka aurat. Ternyata sedang mengejek Nabi. Awak meujudi geutham lé Nabi, tapi awaknyan sari meujudi uroe nyoe, judi online dan sebagainya. Mereka juga sedang mengejek Nabi. Ya. Tanyoe nyang ubeuet deuh, nyang raya hana deuh bak tanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, tanyoe ci neueu uroe nyoe contoh trok bak nan Nabi taejek. Hideh di Peurancih ipeugah gamba karton Nabi Muhammad beungéh teuh. I rumoh tanyoe, aneuëk tanyoe ejek Nabi takhém keudroe teuh. Ék na teungku ejek Nabi, ci neueu pakon hana. Taboh nan aneuëk nan Muhammad. Sidroe ureuëng geuboh nan aneuëk, aneuëk miet nan Muhammad. Pakon geuboh nan Muhammad? Karena geuseutôt nan Nabi Muhammad, artinya tacok nan Nabi taboh bak jih, teungoh tapeumulia Nabi Muhammad. Tapi diejek lé ngon ni, Muhammad bheng toh geunteut geujeuet kaméng. Takhém, sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ha, ni, peureuman tapeugah nyan, neukhém droeneuh. Pakon? Sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ya. Tanyoe lagée nyan, sifeuet tanyoe. Tanyoe, meunyoe ata gob han taejek, tapi ata droe keudroe teuh taejek. Contoh nyang paleng toe, lagu teungku. Lagu gob han taejek. Iteubiet lagu macam-macam. Meusi viral Ayu Ting Ting jameun ngon lagu Kemana, Kemana, Kemana. Nyang kemana, kemana bahasa Aceh kiban? Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Hana kan? Artinya kita tidak mengejek. Iteubiet dudoe lagu Ayu Ting Ting, sambalado, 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 bahasa gob, bahasa meunasah dayah puta sambal. Belacan. Kan belacan? Na tom takheun tanyoe atau sambai, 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 atau belacan, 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 na takheun? Hana, han taejek sebab ata gob. Tapi meunyoe lagu droe teuh pasti taejek. Ci neueu beuh, lagu yang pernah viral di tahun 60-an. Galom na HP ka viral lagu nyoe, mandum ureuëng lôn tuan rasa di Aceh, trok bak ureuëng syiek tanyoe, meusi lôn kheun lagu nyoe, Teungku Imum galak. Hai meunyoe Teungku Imum ngon geuchik galak geuh ureuëng laén, beurat lom galak. Aci neudeungoe lagu nyoe, teuma su lôn hana lagak, biasalah ka tiep-tiep malam panai lagak lom. Ha kan? Ci neudeungoe lagu lôn kheun lagu jameun nyang pernah viral. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya. Meujampu mirah. Ini. Jadi putéh kuneng meujampu mirah ék gajah, meukan gajah ma jipeulara. Aneuk miet nyoe, nyoe pane aneuk miet, aneuk miet meulasah dayah peue aneuk miet gampông lôn? Aneuk miet meulasah dayah, artinya kon aneuk miet lôn bai gampông lôn Yusuf kan? Neu-eu artinya lagu Aceh memang diejek. Makanya keuh, pakon lôn tuan lôn yue sampoh atai itu peugét-peugét bak YouTube atai lôn tuan. Nyan meunan, sebab uroe nyoe menjadi ejekan. Dakwah diejek. Dakwah ejek. Ci teungku kalon bak Facebook uroe nyoe le that pendakwah dijadikan TikTok. Ya kan? Abdul Somad ipeugah keu TikTok. Das'ab Latif ipeugah keu TikTok. Lôn tuan, lôn kalon nam padum boh ikirém-kirém lé ureuëng bak lôn. Teungku droeneuh ka ipeugah keu TikTok. Na ureuëng inong kôb lagak ureuëng inong aneuk inong nyang tari di atah ipeugah lôn keu TikTok. Alah galak keu lôn, oh. Alah memang teungoh diejek lôn, wallahu alam. Nyan kalon. Ipeugah keu TikTok, iejek. Dakwah lagée nyan. Dakwah gob na pernah taejek teuh? Hana. Meusti dakwah bak TV, dum pendakwah bak TV, uroe nyoe peulawak-peulawak tukang dakwah bak TV kan? Ha kan? Contoh cinta eu meusti kan na soe jih jameun, si Komar nyang dakwah nyang peulawak nyan. Dakwah. Uroe nyoe ci bak TV ban beungoh neubuka TV, plak neubuka TV na bak Trans 7. Na dakwah watée beungoh meunoe ustaz jih kana. Jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Nyang meunyoe pendakwah gob, gob macam dakwah, hana soe ejek. Tapi di saat dakwah Aceh pasti taejek. Pluk ipeuék bak YouTube, ituléh lé ureuëng suka, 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 suka macam tu. Mantap teungku. Alhamdulillah teungku beusehat droen teungku. Amin ya Allah. Rupanya siap tuléh teungku nyang gadoh peugét lawak. Tuléh teungku gadoh peugét lawak. Padahai lagée lôn peugah bunoe kan ka iéleumé lôn peugah dum kan? Ha, lagée cerita bunoe kelebihan Nabi. Ha, nyan hana jiteupeue jih. Ipeugah teungku nyan gadoh peugét lawak. Padahai trok bak ma jih galak jih keu dakwah kèe. Nyang abéh lom, nyang gura lom, ituléh nan teungku nyan pané, teungku mita péng sijuta. Ipeugah nyan, nyang ituléh nyan. Teungku nyan pané, teungku mita péng sijuta. Ipike sijuta jok, padahai leubeh. Ha. Nyang gura di ureuëng po YouTube hana peugah sapeue. Hana, ureuëng laén hana komen sapeue. Dak meudeh kon tatanyong bak jih kah pat, empat rumoh, empat gampông, kamoe rumpok ngon kamoe, neuk peuteupat masalah. Kajak bak Teungku Wahid, ci kaba kitab-kitab, kajak kah ka berdebat ngon nyan. Ci dit na hebat kah, bèk ka peugah nyang keunan na meudeh, tapi hana soe peugah. Seungab, yo po YouTube, di seungab, pakai, iji meunyoe nyan ipeugah masalah, yo YouTube jih, yo péng jih, jih. Ha, lé. Ha, maka di saat maka nyoe keuh penyebab lôn yue sampoh ata-ata nyang nyan. Nya, meunan. Jadi ka jeulaih masalah. Bèk neupike pakon teungku hanjeuet share dakwah, hanjeuet tabagi dakwah, hanjeuet tabagi ikon. Nya, nyoe ka lôn peugah bak dakwah lawét nyoe ata. Nya. Uroe nyoe meunyoe droeneuh neuneuk share dakwah, peue salah neumita lumbôi lôn, neutelepon, "Teungku, assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku, lôn Teungku na dakwah droeneuh nyang lôn reukam lé droen. Lôn keumeung peuék Teungku, jeuet Teungku dan sebagainya, meurumpok ngon lôn." Ya, Teungku. "Oh, han ék kumeurumpok," neutelepon dan sebagainya, "nyoe dakwah nyoe Teungku." Ya, meunan. Puta taboh keu judul dakwah Teungku. Ya, neuboh judul dakwah beugöt. Beugöt. Meusti lagèe malam nyoe puta judul dakwah, memperingati Maulid Nabi. Atau oh ka lheueh na Teungku, neubalek bacut. Meunyoe hana tu'oh neutanyong bak lôn, Nabi Muhammad sebagai suri tauladan. Oh ka lheueh Teungku, Nabi Muhammad sebagai uswatun hasanah. Ka lheueh Teungku, Nabi Muhammad sebagai figur dalam kehidupan. Geutajai judul tapeugöt, tapeugöt, taedit beugöt. Tapi kan, watèe ituléh bak YouTube cit Teungku baca, nyan mandum awak peuék nyan ituléh, "Dakwah Teungku Wahid, sakét pruet takhém." Ma keuh. Nya kan? Nya ituléh kan? Teungoh tacerita na tapeugah kisah, na saboh cerita, roh tapeugah lonte-lonte Medan, ituléh judul dakwah lonte Medan. Itu penghinaan. Salah-salah kutuntut abéh neuh. Kutuntut kèe meunyoe ka palak aku. Nyoe ka lôn palak aku. Ya. Lôn ramé ngon Teungku, peulisi-peulisi ngon, dipat awak Kapolres tanyoe, Kapolres Bener Meriah ka meungon ngon lôn saboh. Kulapor bak jih eunteuk phon. Meusi lôn jak bak Kapolres Bireuen, nyan lôn pernah lôn dakwah bak Kapolres Bireuen, eh. Bak Kapolres Bireuen pernah lôn dakwah jameun. Cinta nyang nyoe beungoh lôn dakwah inan. Ya, alèh nyan peulisi-peulisi ramé ngon ku ilôn, syedara aku ramé galak peulisi, abéh neu. Nyoe. Ya, maka lôn nyan, maka nyoe nyang teungoh lôn peugah nyoe keu gèt. Makanya hadirin yang berbahagia, hanjeuet meunan, itu pelecehan. Beurangkasoe, kon lôn mantong, dak ureueng laén hanjeuet lagèe nyan. Bèk boh judul dakwah mengejek. Dakwah bak YouTube kan hanya nyang ibaca lé ureueng Bireuen, tapi trok u ho luwa nanggroe. Baroe lôn balhi telepon di ureueng di Australia telepon lôn. Nyoe hana mayang Teungku. Na leumboi-leumboi pat bak lôn, lôn itelepon lé awak Australia, ya, sampai lôn peugah, "Ineuk jok seudeukah keu lôn." Lôn peugah, "Kon lôn tulak seudeukah droeneuh, yue meudoa bak lôn." Ya, lôn peugah lôn kon lôn tulak seudeukah droeneuh, tapi lôn teungoh lôn peugöt masjid lôn peugah. Nyan, masjid lôn neubantu lôn peugah. Insya Allah Teungku neukirém nomor rekening keunoe Teungku. Nyan, lôn peugah jeuet lôn woe nyoe lôn foto gamba masjid teungoh lôn peugöt masjid di gampông. Eunteuk lôn kirém bak droeneuh. Insya Allah. Sampai bunoe mantong geutanyoe hana neukirém-kirém nomor rekening lom. Lôn malam nyoe dakwah di Bireuen lôn peugah. Insya Allah watèe lôn woe lôn kirém. Gèt-gèt Teungku. Ha, di Australia Teungku, bunoe Australia. Pernah dari Korea ikirém péng keu lôn. Kon keu lôn lôn lakèe, nan teupeue keu masjid. Keu masjid lôn lakèe. Dari Korea. Mantong ureueng nyan, ureueng daerah droeneuh Teungku, Empat Imatang, Geulumpang Dua, jalan keudeh jak u Jangka. Daerah ipeugöt-peugöt ban, iplah-plah ban nyang peue Simpang Karek kheun. Ah, daerah nyan, gobnyan di Korea. Watèe geutelepon lôn dari Korea jameun, lôn tanyong bak gobnyan, "Pat tinggai neuh?" "Di Korea, Teungku." Sampai lôn mayang gobnyan, "Di Krueng Raya daerah teuh tinggai." Geutôi gobnyan, "Kon, Teungku, memang di Korea, Teungku." Sampai lôn peugah, "Oh, malakèe meu'ah, kamoe na istilah inoe pat di Jenewa, Jeunieb," lôn peugah. Ha, hai di Palembang, di Palembang ba kan? Ha, di Bangladesh, nyang Bangladesh ba. Ha, na istilah lagèe nyan kan? Ya, lôn peugah lakèe meu'ah. Sampai geukirém péng keu lôn watèe nyan. "Teungku, neukirém nomor rekening, droeneuh teungoh neupeugöt masjid nyoe. Neukirém nomor rekening, lôn kirém seumén keunan. Teungku, lôn bloe seumén meudua boh sak," geupeugah kan. Padahai pane dua boh sak. Nyan, geukirém péng dari Korea keunoe bak gampông lôn kirém. Masya Allah. Nyan, maka le ngon lôn. Adak meuyan, bak Kapolda na ngon lôn. Mubuet laju bak YouTube, kapreh keu. Ka teumeung lôb lam peunjara teuh keu. Nah, teuma nyoe mantong gak kai ku. Ka? Ha. Nyang meunan hadirin yang berbahagia, kembali kepada permasalahan Nabi bunoe. Nan Nabi kôb lagak. Geupeumulia lé Allah trok bak nan Nabi. Dubna mulia nan Nabi tanyoe. Ka, sini deungoe lôn peugah. Nabi nyang pertama geupeugah lé Allah peue Nabi? Nabi Allah Adam. Nabi Adam bahasa Inggris number one. Kamoe di Arab nomor wahid. Hai wahid leumboi? Nyoe lé wahid leumboi sa? Keunoe eu. Wahid leumboi? Soe awai Wahid, Abdul Wahid ngon Abdul Somad lam Quran? Awai Abdul Wahid. Bak surat Al-Baqarah, "Ilahukum ilahu wahid." Wahid meutuléh awai lam Quran. Abdul Somad pat? Bak peunutôp Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahu samad." Awai Abdul Wahid, tapi peunutôp Abdul Samad, nyang maju Abdul Somad. Dan dakwah nyang paleng meuhai bayeue Abdul Somad. Abdul Wahid, oh, meunan-meunan ju. Meusé Abdul Somad ijak keunoe meunasah dayah, han geujeuet peuéh di gampông nyoe, pasti geusewa hotel geupeuéh. Ya kan? Bak hotel mewah tapeuéh Abdul Somad. Tapi meunyoe Abdul Wahid pakai éh inoe lah nyoe, meunasah pakai éh, hai, kai kuak woe. Tapi hana mungkin kan? Pane mungkin. Dumnoe ureueng kaya-kaya inoe geujak peuéh lôn bak meunasah, terlalu. Ka. Hana, mayang. Bukai lé, sini deungoe. Jadi, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Lheueh neupeugét Nabi Adam, neupeugét Siti Hawa, neupeugét syurga, neucok Nabi Adam ngon Siti Hawa, neupeulôp lam syurga, tinggallah beliau berdua dalam, Adam dan Hawa, tidak ada satu makhluk yang lain. Tapi yang aneh, Nabi Adam dua geutok dalam syurga. Hantom pernah iteubiet su Nabi Adam. Hantom neukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Andai kata geukheun, ci cocok, pakon ci tok dua dalam syurga. Tapi aneuk miet muda meunasah dayah pernah ikheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua," nyan hai takau. Dunia milik kita berdua. Ipo inong pi uma teuha até ubé blang nyang luwah. Tapi na siat teungoh ipeugah haba ka icok honda lé ngon ipulang. Alèh nyan HP ka icok lé adék, trok bak silop icok lé abang i. Upaya hana sapeue na. Itanyong lé sinong nyan, "Man nyang toh siat ata droeneuh bang dunia bunoe neupeugah, pruet teubiet geunteuk nyan nyang asli talong." Ikah nyang inong bèk trok keunan bangai keuh. Ikah bagah that teumakan janji manis, dunia milik kita. Ah. Enggak sanggup kita jilat, nah, tali, ya. Ka? Nabi Allah Adam tinggai ngon Siti Hawa lam syurga, ada sebatang pohon kayu, Allah melarangnya untuk memakan buahnya, kon bak aji. Boh nyang han geubi pajoh lé Allah. Rupanya di saat Allah han geubi pajoh, Iblih watèe nyan jeuet tamong lam syurga. Hana laén tugaih Iblih. Irayulah Nabi Allah Adam. Irayu Nabi Adam, "Adam, pajoh boh kayèe nyan." Allah han geubi pajoh, tapi Iblih iyue pajoh ineuk peureuloh Nabi Adam. Maka tugaih Iblih cit peureuloh gob sagai. Iblih, hai. Nan deungoe lé mantong. Iblih nyan kan, meunyoe ka susah tanyoe galak. Kop galak ikot susah tanyoe. Aci neu-eu droeneuh burung. Ibu kenal burung? Burung poncong. Ya kan? Puta tugaih poncong. Kan puya-puya ureueng sagai tugaih. Ya kan? Ibu dah ijak, igrop-grop. Igrop-grop. Iji bak ijak mantong neu-eu han ijak biasa, igrop-grop. Seunang até mi neu beususah keudéh. Trok rumoh tanyoe tok-tok pintoe. Beudôh tanyoe buka pintoe, ban tabuka ka hana ureueng. Teududoe tok-tok lom, buka lé lom, ka tan lé ureueng. Teududoe sigoe teuk siap, plak lé, plak tabuka, plak idong. Hai! Teukeujot, itanyoe taklik. Tanyoe taklik, jih peue ipeugah? Ikhem. Rupanya jih asai ka iklik gob, asai ka susah gob, ka seunang jih. Nyan Iblih. Maka na manusia nyang sifeuet lagèe nyan. Eunteuk susah gob, seunang jih. Iblih nyan. Ya kan? Até ka reuloh rumoh tangga gob, cukôp seunang jih. Até ka anco gob, galak jih. Geuchik ka icok lé kapolres, ubé raya ikhem burông lempap nyan. Nyan ban. Maka phon kon Iblih lagèe nyan tugaih. Irayu Nabi Adam nungku beugeupajoh boh khuldi, akhirnya Nabi Allah Adam neupajoh boh kayèe nyan. Watèe lheueh neupajoh ngon Siti Hawa, teusutlah pakaian syurga, telanjanglah Adam dan Hawa. Malu Adam dan Hawa kepada Allah, neucok ôn kayèe syurga, neutôb tuboh neuh. Bak watèe nyan hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugöt doi droeneuh. Ha, donya. Mek peugah doi. Allah neupeugöt donya. Watèe lheueh neupeugöt donya, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun lah u donya. Cara neupeutreun lé Allah, neupeupisah. Artinya, Adam ngon Hawa hana geupeusapat lé Allah. Satu riwayat, Nabi Allah Adam berada di India, Siti Hawa berada nun jauh di sana. Ipat di kota Mekah, bak teumpat neupeulahé, bak neupeutreun Siti Hawa, geuboh nan Jiddah. Apa itu Jiddah? Jiddun nenek laki-laki, Jiddatun nenek perempuan. Nek nang kheun kamoe ayah Aceh Teumieng. I kamoe nek nang meukheun, di Pidie leh mayok ikheun. Ya, Aceh Utara sebahagian keudeh daerah Panton Labu, daerah keunan, na ikheun mami kheun. Hinoe daerah nyoe peue tai kheun? Ah, odong-odong. Hai, keu peurumoh nek gam odong-odong takheun. Hom, neupeue nyang neukheun, neukheun. Nyan. Maka Jiddah, nenek perempuan. Watèe neupeutreun Nabi Allah Adam, ci deungoe, imbék ôk teuk, ilôn hana treb-treb lé, imbék ôk teuk sagai. Habéh nyoe tiak woe ju. Ka, watèe neupeutreun Nabi Allah Adam nyoe, Rupanya Iblih nyang rayu Nabi Adam nyan geupeutreun lé Allah. Watée neupeutreun Iblih nyan keunoe u donya, nan tuho ho ijak Iblih? U laôt. Nyan phon itreun keunoe u donya, ijak u laôt. Nyan, cit Teungku lom kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya ijak u laôt, ijak peugah bak eungkôt. Kana eungkôt lam laôt, ijak peugah lé Iblih. Eungkôt bahasa geutanyoe. Nabi Allah Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam ka neupajoh nyang neularang lé Allah. Nabi Adam ka teusuet pakaian. Ijak peugah keusalahan Nabi Allah Adam lé bak eungkôt. Eungkôt ban saboh laôt ijak, ijak peugah lé bak eungkôt laén, peugah, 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 peugah. Karena bék panyang peugah-peugah, ka ban saboh laôt ka peugah-peugah. Allah neucok eungkôt, neutarek lidah, bék panyang peugah-peugah lé keusalahan Nabi Allah Adam. Maka binatang makhluk Allah nyang hana lidah lam donya eungkôt. Ci neueu binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, tikoh-tikoh na lidah, kaméng-kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue cit ubé mirado lidah. Tapi eungkôt hana li, singoh beungoh iba eungkôt keunoe meunasah dayah neuhei ureuëng meukat eungkôt. Oh, ureuëng meukat eungkôt, kadang ilée, kabi eungkôt saboh nyang na lidah. Seuôt lé ureuëng meukat eungkôt, nyoe pat eungkôt neucok lidah kée neusuet. Geupinah lidah lé Allah, galak peugah-peugah keu gob. Maka ureuëng nyang galak peugah-peugah keu gob, di akhirat geupinah lidah lé Allah, geutarek lidah. Di akhirat geutarek lidah, di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh? Watée maté geupeukreueh. Lidah tak bertulang, tapi dikala kerasnya melebihi punya tulang. Geupeukreueh lidah lé Allah. Watée maté galak mupat, galak pajoh hareuem, peujeuet keu sakét até gob. Watée maté, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" La ilaha illallah. Teuhah. Oh. Geuseuôt Teungku Imum, "Ka bunoe ka ok-ok, jadeh maté peue han?" Ilôn meukarat, ku honda-honda gob kupakée. Geupeukreueh lidah. Nyan, ka, maka bék galak that peugah-peugah keu gob, keuburukan gob. Mupat, jameun di meunasah dayah, watée geumupat hana ramé ureuëng. Pakon na teupeue Teungku, kiban hana teupeue. Awai, mantong boh ubi keubu u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Artinya treb that-that ka. Nya, awai uroe jih ureuëng meunasah dayah cara mupat cit deungoe. Dua geusagai, Kak Ni ngon Kak Mah geuduek ateueh bak panah. Maksud jih bak panah reubah. Watée geuduek ateueh bak panah geuduek geumita gutée dua geuh. Nyan siap, teungoh geumita gutée, geutarek boh gutée. Geupingkom, meucrét. Teungoh geumita nyan geukheun lé Kak Mah, "Keunoe ni, beutoe ngon punyueng beu, that gatai." Siap, keunoe siap. Dua teungoh mita. Au! Mai, mai, ubé raya, ubé raya ni, oh, ubé raya. Oh, lheueh geupingkom, mulai tiek geupeugah, "Na kajak bak Samadiyah baroe bak rumoh sindon." Geuseuôt lé Kak Ni, "Hana kujak, inong Pak Geuchik." Inong Pak Geuchik. Siat garu jaroe, hai kana taloe jaroe. Ka kheun keu inong Pak Geuchik, nyang keudua geusagai, nyang keudua geusagai geumupat. Tapi uroe nyoe mupat meunasional. Nan tu'oh mupat meunasional. Cina tem neubaca Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh watée singoh geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aydihim." Akan berbicaralah tangan mereka itu. Jaroe wajéb peugah haba. Ternyata di dunia saja bisa berbicara tangan. Jaroe wajéb peugah haba. Pat ipeugah haba, ituléh lé jaroe, ibaca lé gob. Uroe nyoe cara mupat, bék ôk keusalahan lam gampông bak Facebook beuik. Dum na ngon 5.000, ban 5.000 droe iteupeue gara-gara tanyoe tuléh. Hati-hati, tangan ini akan kita pertanggungjawabkan di akhirat. Salah Pak Geuchik, tuléh bak Facebook. Peuék bak Facebook, pajoh. Deungon pengumuman Pak Geuchik, tanyoe akan na rapat pulan bunoe Pak Geuchik mengenai dengan bantuan desa pulan nyang akan puatang. Nyang kok mantap, maka bak rapat beuteupat. Di saat geupeugah haba Pak Geuchik di meulasah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na keu rapat malam nyoe mandum, geutanyoe akan tapeuteupat masalah péng bantuan baroesa na ikirém péng 300 juta. Na keu péng 300 juta nyan akan tabangun lorong, lorong pulan nyang bak blang nyan akan tabangun, ka lheueh dana, ka lheueh taperhitungkan menghabiskan dana sekitar 290 juta. Nyan ka habéh péng uroe nyan, artinya tinggai péng 10 juta, 10 juta nyan ka teujok keu dayah uroe nyan 5 juta peugöt kulah. Na tinggai péng 5 juta, 5 juta tabloe kipah angén di meunasah na padum boh, na leubeh péng 1 juta seungoh, lôn jok keu Teungku Imum 500, lôn cok keu lôn 1 juta. Ongkoh hék that lôn bak lôn peugöt-peugöt nyoe, kiban bak droeneuh. Kiban nyoe hanjeuet lôn cok nyan kiban teuma ho kujak ilôn, ilôn hinan bak keureutah dumpeue lôn print nyoe, lôn print jih, sibuk lôn, lôn peugöt matrai, bloe matrai trok 25 ôn cap dan sebagainya. Nyang keu lôn cok péng nyan mahai keumeubeuet lôn. Kiban na jelas, jelas Pak Geuchik. Ka habéh masalah. Ya, inan. Hinan meunyoe teukeudi hana paih hinan tanyoe. Ateueh meulasah. Bèk watèe na rapat, bak pintoe meulasah, bak rinyeun duek, rukok sibak duek. Dibaca. Hék yue ék, neulangkah lah, hana peue bah inoe. Neuék keudeh watèe ngat jeulaih, hana peue bah inoe. Ah, meugeuék hai lam meulasah. Abéh rapat bak keudè kupi, toh kupi sikhat, bak teng-teng kupi nyan teungoh cawoe nyan. Aneh na, pajoh laju péng gob. Ya, inan peugah. Nyan tasilak i luweue bak muka i tatrom. Kiban nyoe Pak Geuchik lagèe lôn peugah. Ya, nyoe kubantu neuh siga, kubantu neuh. Nya. Bèk gadoh siap bèk bak Facebook bèk. Nyan droeneuh nyang tuléh bak Facebook, lheueh neutuléh neupeuék plak maté neuh. Ibaca lé gob sabe-sabe sampoe kiamat neuh dosa itreun lam kubu neuh. Nyang ka lheueh tuléh keu gob mulai malam nyoe buka keulai Facebook apu. Ya, beugöt nyan. Itu dosa jariah namanya. Dosa yang mengalir sabe. I Pak Geuchik pluek maté geuh pahala kana ata gob tuléh bak Facebook nyan. Bak Facebook itreun pahala keu Pak Geuchik gara-gara neuupat geuchik, gara-gara neuupat aparat desa. Ya, maka gampông hai tem geuh nyan masalah. Cit kana teuh bak seumayang hana deuh, bak beuet hana deuh, meunan péng BLT meucunggok geuh nyan u meulasah, lam paih lam kulah dah teumpom. Ya. Aduh, tak ramé ureueng keu beutôi cit nyan. Nyang meunyoe kureueng BO keu gobnyan, i gob 800 gobnyan tujoh deungoe tajok. Oh, ma meukuboh-kuboh lagèe rinso teubi aba geuh. Nyang bèk deuh bak seumayang taeun budok nyan. Bèk lé kèe lheueh peugah nyoe kujok woe. Hana peue awak Kapolres saja ngku. Na imè beudé lom bunoe ka lheueh ku-eu. Ka teumeu, ka teumeu rasa cit kapreh kèe bak jalan ka, ka teumeu rasa nyang bak ulèe keu lantak. Kèe peue urusan man deungon kulapor bak jih. Bukai lé. Ho ka trok cerita. Kita kawan cerita dah malam nyoe. Lagèe pura-pura tapi bibi no. Peugah keu cerita Nabi Adam, bubuk keunan iplueng. Droeneuh pih hana neupeugah-peugah. Bukai lé. Ha, meunan. Rupanya teungku, nya Iblih. Nya jak peugah bah. Nabi Adam meunan tron u donya meugeuklik teuk. Pakon geuklik Nabi Adam teuingat masalah pajoh boh khuldi. Karena satu kesalahannya merasa dirinya bersalah, Nabi Allah Adam menangis. Kon siuroe dua uroe, kon siminggu dua minggu, kon sithon dua thon. Na riwayat hampir 300 tahun lamanya neuklik sabe-sabe Nabi Adam teuingat keu desya. Ie mata Nabi Allah Adam itreun, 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 mengalir air mata Nabi Allah Adam. Lagèe laôt teungku, ie mata Nabi Adam. Jeuet binatang, ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Ukôb mangat ie mata Nabi Adam. Rupanya binatang ipeugah sabe keudroe-droe, "Hai mangat that ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, geuteupeue Nabi Adam, "Oh, ka jak jép lôn." Geulaporlah lé Nabi Allah Adam. Ho geulapor? Keuneuk lapor bak Kapolres gohlom na watèe nyan. Ya teuntèe bak Allah lah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyan jép-jép lôn, ya Allah." Peue ta ikheun, ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon jép-jép beutôi. Malah lebih nikmat, lebih lezat di sisiku air matamu, wahai Adam, engkau menangis karena dosa. Maka lhèe boh ie lam donya nyoe nyang paleng gèt mi eu. Nyang pertama, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi jameun. Nabi pernah geupeuteubiet ie bak jaroe ureueng teungoh muprang ka abéh grah, ureueng meulupah-rupah jieb. Itulah air yang paling mulia di dunia ini. Yang kedua, ie nyang paleng gèt lam donya nyoe, air yang keluar dari kakinya Nabi. Nabi Muhammad? Kon. Siapa? Nabi Ismail alaihissalam. Itulah air sumur Zam-Zam. Siapa saja yang sering mengkonsumsi, yang sering jieb ie man Zam-Zam, ada keutamaan bisa ipeuseulamat iman, geupeugah lam kitab. Gara-gara jieb ie man Zam-Zam sering, seulamat iman teuh maté. Ada kemungkinan seulamat iman gara-gara jieb ie man Zam-Zam. Ya, meunan. Geutanyong lé ureueng meunasah dayah, kiban cara tajieb Teungku? Tajak u Arab. Mai na meunasah dayah, kiban cara tajieb? Ie mon bo neujeuet ha. Nyang keutiga, ie nyang paleng gèt lam donya nyoe na di meunasah dayah, tapi payah bak iteubiet. Payah. Pakon ie nyan, keupeue keulebihan ie nyan? Ipeulon apui nuraka, bisa mematikan api neraka. Air apa itu? Air yang keluar dari bola mata umat Muhammad. Ternyata Allah menitipkan mata, geupeuduek mata bak tanyoe. Dikala kita menangis, watèe tanyoe weueh, khuam iteubiet ie mata. Air mata itu ada yang bisa mematikan api neraka. Sanggob ipeulon apui nuraka. Ie mata nyang teuingat keu desya. Tapi payah untuk iteubiet. Kok payah iteubiet? Payah. Ci neuduek 15 menit neuingat keu desya, beuteuklik Teungku. Meunyoe dub tanyoe malam nyoe, lakèe meu'ah boh droeneuh boh lôn, taingat keu desya, meunyoe dub tanyoe cit kon teuklik teukhém teuh. Beudôh ngon lakoe teuh teungoh malam, peulon lampu, duek dua-dua taingat keu desya, rupanya meugeukhem di lakoe. Hah, ah, ah. Geutanyong lé peurumoh likot, pakon neukhém. Geujaweueb lakoe, kiban han teukhém. Watèe tameucewek dua nyang reubah itangen lam blang keunan. Dudoe geukhém peurumoh likot. Hihihi, khém peurumoh. Geutanyong lakoe, keupeue takhém gata-gata, kiban han teukhém. Watèe reubah lam blang nyan, ilôn watèe ateueng droeneuh ka laék keubeue reubah. Ternyata desya geutanyoe uroe nyoe teukhém teuingat. Beuteuklik, beuteubiet ie mata, payah Teungku. Payah. Man watèe lôn ingat, hai tem teuklik, kiban cara Teungku, rupanya jih tapancing. Apui ngon apui tapancing. HP tanyoe dalam nyan na baterai. Baterai itu adalah tempat penyimpanan api. Supaya api itu bisa menyala droe na apui, taculok bak listrik. Listrik api, maka di saat api digabungkan dengan api, nyan baru na apui, baru jeuet takalon. Meunyoe meunan, apui ngon apui pancing. Meusti neucok cas HP, neuculok keunan bak HP, neuculok lam ie, maté mama neuh hai ie. Meunyoe meunan, apui ngon apui, angén ngon angén. Air pancing ngon ie Teungku. Itamong ie lam punyueng, ngon peue tapeuteubiet? Peubuet ngon ubeng rot. Reuloh punyueng ngon ubeng neupeuteubiet. Ngon peue cit? Ngon ie. Cok ie laén pasoe dalam, khok-khok baru iteubiet ie nyang na dalam. Rupanya mata tanyoe na ie Teungku. Ie nyoe beuteubiet ie mata teuingat keu desya, pancing ngon ie. Kiban cara tapancing, ci pancing-pancing dalam udeb tanyoe. Pancing, watèe malam neuduek sab, neuingat keu desya, neupeugah-peugah lé phon, meusti hai tem teuklik, neupeuklik-peuklik. Neupeugah ju. Hai tem. Di saat hai tem neuingat nyang seudih-seudih. Teuingat lheueh neubloe silop watèe nyan 300 ribèe, sigoe pakèk ka icu. Hai, tem teuklik cit. Ata ka beurlalu. Ingat lom sigoe teuk sab na peureunah iba plueng utang lé gob hana ibayeue 300 ribèe. Hai tem. Ingat lom peureunah geupoh lé mak jameun. Hai tem. Rupanya neuingat nyang paling menyakitkan dalam hidup. Pernah sedang disayang-sayang, dimanja-manja. Tiap malam dia inbox, dia WA. Tetapi di hari pernikahannya aku hadir, bukan di pelaminan, tapi sebagai undangan. Na nyang klik lah kawan, na nyang klik. Ka teuklik. Taingat ju keu desya. Ya Allah, apa salahku, ya Allah? Kenapa aku hanya menjadi singgahannya, tapi dia berlabuh di tempat yang lain? Padahal pulsa-pulsa paket lagi kukirim sama dia, tapi teganya dia, dia kirim undangan untuk uku, ya Allah. Apa kekuranganku, ya Allah? Putih, aku putih, ya Allah. Sampai gigi-gigiku putih. Lapor ju, teuingat-ingat ju prak, meuingat keu dosa, ha, ju taklik. Nah kan? Ya, meunan watée ka teuingat keu dosa taklik, nyoe ié mata nyang ro geutampong lé malaikat. Singoh lam nuraka geucok geupreuk watée, brum, geupreuk keunong bak muka, leupie bak dada, sab-sab lam gaki. Tapi payah, lagée lôn peugah payah. Na ureueng inong meunasah dayah, ubé dayah geuklik, sampai Pak Geuchik payah jak rumoh geuh nyan. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya malam uroe raya lôn klik. Lakoe paléh. Taloe takue kèe geupeubloe inong laén geuba. Ternyata gara-gara lakoe meukawen lah. Nyan ié mata nyan geutampong lé malaikat. Watée geupreuk lam nuraka, lagée geupreuk Pertamax. Apui-apui pat laén keuneuk jak. Rupanya payah that. Ié mata beuteubiet teuklik teuingat keu dosa. Akhirnya Nabi Allah Adam, neubeudôh teuingat Nabi Adam, boh peue tadong lom teuma, that treb ka teuingat Nabi Allah Adam. Ho ka Siti Ha, baru tah teuingat kepada Siti Hawa. Maka beudôh Nabi Allah Adam beurangkat. Mampu su Teungku? Su tapak Nabi Adam teungoh neujak. Man treb ka Teungku, jiôh geujak. Man raya that su lagée Teungku, Nabi Adam raya, teuntée aki raya, tapak raya, teuntée su tapak raya, meunyoe ubit su tapak meunoe, mungkin Upin dan Ipin. Nyoe ka lom trok, ka lom trok. Mungkin singoh-singoh ka trok. Anjir tagai dari meupiôh. Oh, ka neueu ju keudeh u barat keu geujak. Neueu ju ilée. Keudeh neueu bèk neueu keunoe malée gob-gob. Pekerjaan di gampông, EU trek keunoe, EU. Buka. Jadi ni cak galak that, meunyoe ka hina Teungku galak ni. Buka ilée, tang gob tukang EU gampông, lôn tukang peusapat bak u, pane tukang E. Ho ka trok cerita Nabi Adam ka neujak. Rupanya, uroe cukôp tutong, hana soe tulông, bak kayée tan timoh sibak, naleueng tan meusineuk. Masya Allah, tutong that-that mi, neubeudôh Nabi Allah neujak, Adam neujak sabe-sabe lam uroe tarek. Hana pat neupiôh mi meutuwah neujak sabe-sabe, Siti Hawa pih neujak nyan seutôt Siti Nabi Allah Adam. Bak neujak-jak trok u kota Meukah, meureumpok lah bukét saboh nyang manyang. Neubeudôh Nabi Adam neuék ateueh bukét nyan. Teuingat Nabi Allah Adam meunyoe taék ateueh bukét mudah takalon ureuëng di miyueb. Neuék Nabi Allah Adam keunan, neumeudoá Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi Allah beumeureumpok dara barô lôn, ya Allah, beumeureumpok lom ngon Siti Hawa." Teunyata deuh neukalon Siti Hawa teungoh neujak idéh. Maka bukét bak neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah artinya bukét kasih sayang. Maka meunyoe na neujak haji atau neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan deuh. Rupanya bak bukét nyan, ateueh bukét nyan na tugu saboh raya tugu jih. Lagée bak tugu bak teungoh kota Bireuen ipeuduek meunan tugu manyang meunan. 2014 lôn tuan langkah keudeh hai mi, roh lôn ék rak likot awai. Hana lôn teupeue sabab ban troh plueng-plueng ureuëng ék ju keunan plueng laju mé-mé payong lôn kalon ureuëng sôk kacamata raya-raya that uroe kok seuuem plueng laju ilôn pih lôn plueng lôn ék laju. 2016 lôn gisa keulayi lôn jak umrah, barô lôn kalon rak keu na reunyeun rupanya. Na reunyeun seumén watée lôn jak phon hana lôn eu-eu na reunyeun rak likot ladeh lôn ék. Rupanya watée lôn ék nyan lôn eu pamflet ubeut saboh. Tulisannya leubeh kureueng bahasa geutanyoe jangan corat-coret. Hai bi cici, hai bi tuléh-tuléh. Ternyata ban taék u ateueh taeu teubak tugu nyan, ateueh bukét manyang nyan. Rupanya ka peunoh icie lé ureuëng ituléh. Putai tuléh, ureuëng tuléh jodoh. Ureuëng tanyoe cit ka galak tuléh, meunyoe tajak suab keudeh u Takengon keu ateueh daerah Cot Panglima bak batée-batée tuléh ubé-ubé raya, nyan bak-bak tutu ituléh. Ya, meunan ureuëng tuléh. Rupanya bak tugu Jabal Rahmah ituléh cit. Putai tuléh, tuléh nan jodoh. Nyang ureuëng Arab geutuléh basa Arab, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, tuléh-tuléh mandum, nyang agam tuléh na ureuëng inong, ureuëng inong tuléh na ureuëng agam. Ilôn hana lôn tuléh mi, hana pat tuléh lé. Han lôn jeuet tuléh até nan jodoh gob, lôn takot ban tatuléh rot jodoh gob keu lôn ngon gob, buet lôn ngon gob. Ilôn han ék ban paké-paké meunan, han ék tapaké. Meunyoe taneuk paké meunan sa dayah nyoe tapaké, han teumeung woe Arab teuk. Rupanya hai mi meutuwah, nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, peucit geuyue meudoa, sebagaimana Nabi Allah Adam kon neutuléh neumeudoa. Maka ureuëng até lheueh tuléh-tuléh nyan, cit ka duek lam lungkiek neubatée nyan meudoa. Puta geulakée lé ureuëng, ya tentu jodoh lah. Maka aneuk-aneuk miet muda, aneuk miet muda-muda nyang peureute bak jalan ku, nyan pasti ka lheueh lôn prediksi doa meunoe ku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya. Nyan nyang muda-muda, nyang gadih-gadih. Lheueh nyoe tah gadih nyoe. Kan saban mandum hi. Ha, doa lawét nyoe nyang ka peuet boh aneuk miet, pih raya bulée keuneng geuh nyan ngon aneuk nyang gadih. Ka, nyang gadih-gadih pasti meudoa meunoe jih teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Hai aneuk miet geutanyoe cit ka meunan, ka sok-sok hana rô. Meunyoe alhamdulillah hanjeuet kheun, innalillah hanjeuet, ya Allah hanjeuet, oh my God. Sampai viral karena pernah lôn peugah-peugah bak dakwah lôn tuan ureuëng Aceh, hanjeuet basa Aceh. Rupanya na pernah viral di Bireuen nyoe, sidroe aneuk miet idrop polisi keunan, itilah. Tanyong dari mana? Apa ni? Nggak tahu. Orang Aceh. Bapak mana tinggal? Aceh. Iya, Ibu. Iya, nggak bisa bahasa Aceh. Nggak bisa. Alah, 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 anak harimau terkelupas. Nan teupeue anak harimau terkelupas? Aneuk rimong pluek. Pigi kejar mamakmu sana, keu alet ma jak lé. Kai lé ho tok cerita. Ai bahasa Indonesia, kau pigi kejar mamakmu. Bahasa Aceh apa takheun? Kai alet ma keu. Ka? Hana ikot dakwah ya teumeunak ka. Ilôn hana teumeunak cit ubah kejar mamakmu, teuma bahasa Aceh lôn peugah. Buka. Rupanya teungku, nyang gadih-gadih meudoa cit, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha. Nyang kana cucoe. Trok keunan meudoa cit. Man puta geulakée teungku, lakée jodoh. Man kana teungku, lakée tamah.